Ok, selamat lemai betemu baru kitai ba program YouTube channel aku Sobri Sandum enggau program Secangkir Kupi. Alright. Jadi sebedau tu aaa aku bisi mai kaban ku siko aaa Mister Jawi tuai berandau bekenang ke nama-nama isu lalu sebedau tu tuai iya mega untuk promote kedai-kedai bala kitai Iban ke ba Sibu ditu untuk bantu dagang sida iya. Nyadi kemari sebedau tu tadi ba stesen Tuoh ba Jalai Puyu Jalai Lanang nyadi sehari tu kitai uhh milih kedai Iban sida ba Kota Sibu tu iya nya kedai uhh MPC corner ba Jalai Puchau Sibu. Kalau ti kita ke Sibu ditu diau ba Premier Hotel ngelayang ja jambatan nya kita lalu tetemu kedai tu. Okay kedai tu iya palan dok kitai makai untuk kitai Iban. Dalam program tu mega lagi kitai bisi ngudau pemakai ari gerai tu dia kitai nguji. uhh nama utai ke bisi iya ditu dan kitai uhh ambi kita nemu nama utai ke bisi dijual ba ditu. Lalu seret tu tadi uhh aku bisi mai dua iko panel, panel da bai aku adalah iya nya siko Penghulu Sandung, iya nya siko Penghulu da Sibu ditu udah nya tadi siko da uhh iya nya bos tu iya da Dibit, Dibit Majang. Iya ke empu kedai tu. Jadi Dibit tu iya siko businessman iya mega ngempu kedai tu. Jadi selamat datang ngagai seduai deh bos. Okay. So pengulu kitai terus ngagai sambil kitai nganti ai udal kitai lah. Aaa ku bisi tanya mayuh deka tanya ku pasal adat istiadat tu. Ka belajar lah. Aaa ukai ka nentu ke munyi ke sebut sebedau tu ah. Pengawa tu ukai nentu ke sapa betul sapa salah anang salah anang nya. Kati sema bisi jaku renjan minta ampun ah anang ngambi ati. Laban kami tu kadang-kadang ninga aja ka nentu ke laban jarang betemu enggau pengulu semina serak tu bisi peluang betemu enggau pengulu. So terima kasih besai ngagai pengulu pulai limpang enggau kitai. Mayuh pekara deh ninga kitai lebih agi pengawa ba rumah panjai tu iya Ka kumbai kitai salah ka tak ni kurang meh sebab kita enda nemu ari segi adat istiadat baru panjai. Kitai nyadi soalan aku terus ngagai soalan lah pengulu bisi tu bekenang aja lah uhh ukai ka ngembu sapa betul sapa alai laban bisi uhh bisi kaban aku maya musim kubit tu kemari start ari bulan dua ne semua orang temengkang magang ulih pulai ke menua. Okay. Jadi bisi dua masalah ditu ku iya, iya nerima duit ti masalah. Iya ukai sengaja enda ulih pulai laban menua iya ba Kenawit. Jadi tentulah rentas daerah enda ulih pulai sengapa ti ukai keperluan lah. Pasal nya ti salah aku mati aja ulih. Mati aja lebih minta permit polis uhh pun sebilik aja. Enda ulih pulai punang kandai. Cerita uhh kaban ku nya lah kaban ti dikala ku nya. Maya iya kena pulai ketegal lockdown tu kemari deh. Iya ukai sengaja nak nungkun ke dapur enda ulih pulai. Jadi tuan rumah aku iya ngukum iya sebulan 80 ah. Kesatu nya udah ngukum iya nya gawai pen enda dibenar ke pulai. Udah enda dibenarka pulai, diukum ngagai 200 enda pulai gawai. So kira-kira bisi 500 lebih. Jadi nanya sentang nya lah. Patut ke enda patut ah ku nya aja. Okey. Jadi sebedau kita ngemanjai kerandau aku meri selamat lemai lalu meri terima kasih ngagai Edun DBS Edun Kedai tu. Nama tempat tu MPC? MPC. MPC. Tu nya utai ke dami mimpi lah. Tapi tu kumbai kita program secangkir kopi lah. Aku kira ke bercerita minit aku tu pengulu pengulu selalu menajang ari Sungai Pak. Hmm. Jadi kawasan pegai ku Durin, ah, Kelian, Pak, lalu Naman bisi mimit ja dia tu lebuh jali ju megai sepiak nyin dia. Jadi suba. Kira lebuh jalai lalu tu ke pegai aku dia tu. Kira mimit ja. Jadi kitai lemai tu kira ke aku pun jarang dok cerita ke tu seng tentang adat kitai Iban munyi ku tanya Subrin tadi enti nadai undang-undang digaga mula ari pun nadai agreement Enti iya gawai tauka mati enda pulai bapa ukum ti nadai udah deh tetap ke agreement maya nya enda ulih. Laban nya bisi penanggul covid. Oh bukan sengaja lah. Bukan, bukan Ti sengaja enda pulai. Ti sengaja. Enda pulai Enda tadi. pulai boleh jadi lah. Ah. So. Nadai. Ti ngaga agreement uh, baik ngagai kunsil kini. Ngagai ngagai dio ngagai presiden kini baka ba daerah Sibu iya madah ke diatu agreement kami meruh panjai dek kuasa aku pegai aku. Pabila nembiak aku tu tu kira ke ngelaban penemu aku enda nyamai ba ati iya tu tu iya tu iya ti sema iya ngereja tu kami sigi ngukum iya mesat tu. Nya ku iya. Ti nadai undang-undang mula gaga enda ulih. Salah. Enda ulih ku nya. Iya ukai sengaja nak pulai laban penyakit deh. Nya mina mati aja ulih pulai. Oh memang. Laban kitai nyadi tu rumah tu mesti ka laban nembiak arap ke tua. Tua sigi takut mega da. Ni utai ke patut ngatur tua, ti janji tua. Ke nya lah. Ti nadai timpuh, nadai janji, nadai agreement enggai. Salah iya. Oh. Reti iya anang ngukum orang sebarang lah. Enda ulih. Ya. Timbang ke dulu nama utai ke patut lah maksudnya tadi neh. Tau ke warning, enti ke agi andi ketegal baka covid tu di anih anak pulai lah tu tu laban tu kira ke warning lah sekali tu pia tau tangkan dulu. Tangkan dulu. Agi gia ila tau. Aku sengaja enda pulai lah. Laban nya panas ke rumah. Bisi bisi sebab ya. Panas lah. Enti enda nanggup enti rumah enda ditungkun ke panas rumah. Enda tau ga. Enti mesti sebulan mesti ka nukun dapur. Nya nitih ke utai nya nyadum laban nitih ke adat istiadat kitai ba rumah panjai. Baka ti di tuai rumah di ngatur. Ni janji kita tu tu tu. Setuju tu tu. Nya janji. Ni enda baka orang kawin baka adat semalam tu deh. Ti nama-nama nama utai nyadi utai baya mesti kitai ngaga iya. Dukung kini baik ngagai polis kini nya iya. Awam ari ke rumah nya. Laban ai siti menua siti enda sama. Enda sama. Ba adat istiadat 1993 sama. Tapi ba pegai siku-siku enda sama. Enti baka baka covid tu kudi ti dikik ngagai rumah orang ukum lah seribu kedua. Baik iya. Menua aku da lengan din 5000. Ya. 5000. Udah da pasang udah da patut patut gaga pekara nya deh. Kena nagang orang nikai. Nagang orang nikai tauka sapa sapa patut laban penyakit tu munuh. Ha laban enda peda kitai. Enda peda. Tapi enti iya tegal iya nya kitai bisi ngaga uhh halangan baka nya. Bisi signboard pa deh ulih nya. Signboard semadi emergency lah kaki tangan perintah utai tu baka nya ulih dadu magang. So siti da agi ka deh tanya aku tadi. Nya meh ba pertama soalan tadi nya mega ulih jawab betul lah. Okey sida dah terang lah nya. So kita pun nemu ngarap ke kita semua tuai-tuai rumah uhh sapa-sapa tuai rumah. Jadi jaku pengulu tadi uhh kami semina ngangau ke iya ukai ka ngiga penyai kita utai kai nadai betul nya. Kami ka nemu meh laban kadang-kadang bisi uhh nerima penanggul kena ukum tu kadang-kadang orang ke penatai pemisi iya nya ti sema gaji iya 80 diukum deh ga 80. Nyau gaji sehari ada empa nempu rumah panjai pia tadi. Nyadi kes kaban ku tadi reti tadi uhh iya ukai enda sengaja ukai sengaja enggai pulai enda ulih pulai. Ti nitih ke arap kita ba rumah betimbang lah enggau rayat kita anang kelalu kasar lah ti nya ulih uhh dadur datur kita slow slow ti betul betul meri warning dulu ke rara dulu lah enda kitai iban tu nadai lu ngukum laban pengawa nya ukai pengawa salah besai ukai enchuri uhh jadi siti da agi pengulu teka tanya aku neh tu soalan panas tu selalu panas panas tu mayuh amat kitai iban tu deh. Tapi munyi ku aku tadi kami ke nanya tu ba pengulu ukai ka ngiga penyalah kita ukai kami ka belajar dah. Laban ari segi ti nya kami laban nanya kita siko-siko penemu tu rumah kena sebaka jadi nanya ba sukut pengulu empu iya sebagai orang bisi aaa penemu ngari ke opis DO tadi. Jadi soalan nombor dua ku pengulu ulih ke enda Enti baka tuan rumah nya deh. Selalu tuan rumah didinga ku belayak enggau rayat. Lalu udah nya tuan rumah nya muru rayat ari rumah panjai. Enti dengai beguna ka aku pansut ari rumah panjai tu. Jadi nya tu tanya aku aaa patut ke enda patut. Ti nitih ke ba law. Law. Tuan rumah enda ulih muru orang pindah. Enda ulih muru orang pindah. Enda ulih. Walaupun nya tanah iya deh. Tanah iya walaupun tanah iya enda ulih ga. Laban enti nya nama penyai nya enti ukai gila tati gila lain. Enti gila baka ni? Ka nunu rumah ke nia. Oh tau nya. Dulu tugong dulu. Tugung ke dulu. Ngambi orang semua senundung nya kangau tu rumah menua nya kangau Ketupung. Okey. Udah pertama, kedua, ketiga tu nya ngagai polis ka ngagai pejabat daerah semua tauka dialog dulu enggau kami pengulu cukup berapa kali tadi ngambi ila tu rumah. Ulih ulih muru iya. Tang ti iya muru iya tadi ti nadai nama-nama selalu muru enda tau. Mesti ke iya ngaga utai tempat dini enu iya pindah. Oh. Semua tanggungjawab bilik tu. Tak tak prim iya pindah ti ke puak. Reti iya tuan rumah nya mesti ke betanggungjawab untuk nyedia ke endur diau. Baru iya tau muru. Ya. Reti iya sapa keluar belanja tuan rumah ke muru nya. Ya. Oh. Laban dik enda ulih nitih pedih ati deh. Iya salah pun adu laban mensia dalam dunya tu nadai entu rurus iko. Jarang iya ke rurus amat. Ruru ruru bingkuk nya iya ke bengkinya meh adu ke. Udah iya enda ulih guna suah meh udah orang udah nemu magang. Laban di raja tu taun tu berapa tu tu berapa ulih. Mayuh deh ku nya orang ngumbai tu ulih kuasa nama tu ulih di Tu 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 mayuh lah nembiak ke Utai nyagu. nya sigi udah bisi ba opis pengulu kitai dia lah. Ah bisi. Utai ti baka tu neh. Ah ukai te ukai de Ah, tu. nya alai tuai rumah tu selalu ka pama pedih ati Ah. anak anang kuyung politik deh. Au. Balat mat kitai Iban ne peda ko. Mat. Pama masalah politik ada puru. Laban baka ba Oh, besikit nya pun dini tu ke kede. ke nyadi. Iya anak ngundi tu tu ngeda Oh, dungkup ngai enda utai diberi. salah. Anang nya amat nya pengulu. Laban ba pengundi tu nya bini ku ku enda nemu sapa undi Ya, iya. nya betul. Matang Padah ah. ketua kitai tu ngundi perintah ngundi tu tu tang Oh. bini pun anu sapa undi lah deh udah meda. Amat nya pengulu. Ya, nya betul lah. Bisi ada ngajuh pemakai da basket put tu enda dungkup laban dia nang ngundi tu ku jako. Reti nya. Kati ila iya ngundi Hmm. keni ku pun meda anang. Ukai atur adat istiadat ke muru nya neh. Ah ukai. Penemu diri empu. Hmm. Tuai rumah. Tapi Enda lama da aku ngatur orang ke munyi tu tadi. Oh. Orang udah diburu tu rumah. Tang ibuh ku nyebut hoi nya. Oh, so kita pun udah benung Menua bisi pasai. kes Ibuh nya. sebut aku lah menua pasai. Okey lah. Aku ngatur lama. Okey lah, okey. So dah terang lah. Terang. So Mana? nya be ke bunyi sebut pengulo tadi. Reti ke pengulo tadi nadai hak lah tu rumah tu muru sapa-sapa kena dikerindu ke iya baru ari rumah panjai. Walaupun tanah nya tanah endur tuai tanah tuai rumah empu endur berumah tetapi ti tuai rumah nya muru iya tuai rumah nya mesti ka nyendia ke endur iya endur diau iya ti pindah ngagai puak tang tu sapa muru iya meh keluar duit nya ngaga ubah ke orang ke diburu iya nya enti ngagai buleng orang nya enda ulih buru dek get out baka ke muru dua enda ulih baka nya ko ba ku betul pengeluh uhh mesti ka debu keluar ke dari rumah panjai secara manah. Beri pengidup reti tadi. Aaa ukai ta enggai ke meda deh keluar deh reto ukai baka nya nah. Munyi ke begulu tadi betul. Betul. Munyi nya ku iya. Jadi arap kita jadi ti sema iya betul-betul penyalah betugung ke dulu da tugung ke dulu da agi iya ti baka pengawa iya ke ngachau rumah ngachau rumah nyuka nunu rumah ka nyuka nebang tiang rumah ka ngena tinso kelu kile ka. Utai nya tau diguru tang iya kita. Pandai-pandai lah sebagai tuan rumah enggai ke rumah pecah lebih-lebih agi anang mai budaya ke team aku team de munyi ke kaban chapi aku chapi aku lah ku iya. Ade ku iya tapi sebagai pagi hal suntuk tau laban perintah merening kitai tu sama rata enda merening kitai tu team A team B. Kitai idup ba rumah panjai tu ukai baka club ti baka club baka main bol nyamai ah berebut sapa ka nyadi juara tapi ba rumah panjai tu enda ulih lah enda ulih asai ku. Jadi nya soalan ku tadi terima kasih pengulu siti nya tadi. Jadi bisi mega utai soalan bukai ka ditanya tadi asai adat istiadat tadi. Utai ke selalu ditanya ku tu tadi. Aku enda nemu pemali tapi aku asai ku pemali nombor satu besai utai ke takut ku nyadi pengawa orang nya pecah da nya iya nyitak ruai aaa nama pemali nya pengulu. Nya enda tau besapa luai. Au nama nama pemali nya. Ke deh ngaga ke baka nya. Enggai ke mali rumah angat bisi. Maksud angat tu ba ari segi angat rumah panjang sebela tu orang mati. Mayuh macam iya sial menya mati bisi Sial sakit ka datai. Iya mesti ke ngumpang nya munuh babi iya. Ngumpang nya munuh babi. Sapa selalu ba rumah panjai lah iya ke nyitak ruai tu ngawa ti selalu nyadi baka tu pengulu. Laban nuan ba opis pengulu kita ditu. Anda nyebut anda nyebut nama, anda nyebut nama lah anda nyebut. Tauka ari tuan rumah. Orang ke tuai ke. Tuai. Orang ke pangkat dalam rumah panjai. Tuai iya berebut nyadi tuai. Oh, berebut jadi tuai. Oh. Ah, see. Laban ku iya iya ke nyadi tuai ku iya nya. Kai ne peda. Oh. Aku 17 taun nyadi tuai rumah. Lama. Ya. Nyadi tuai tu sigi pedih. Ti nemu-nemu enggai nyadi tuai rumah orang. Laban enti pening enda tebal aning. Laban kitai mesti ka ninga ke jako orang tu-tu. Sampai ditu lah nyu satu sampai tiga lah ti orang nya bangat nyu jai nanya iya enda tuah. Nya iya. Laban iya nemu berunding deh. Laban kitai mensia tu nya meh ku tadi nadai entu manah enda orang. Jarang orang ke ruh amat mun menua. Tai nemu bebali nemu berubah laban deh raja orang iya tu. Laban mandau ke siko betukar ke penemu iya. Eh, Kopi bos. tu atom pai Bos. datai. Bila pengulu nyebut, lurus-lurus neni pun Tingkuk. teringkuk meh iya. Ah, nya. Kadang-kadang terasa ga. Ah, Laban mensia tu nasab macam-macam. Lurus-lurus pun tengkuk juga. Lurus lulu lunga. Ah, lurus-lurus. Ati ku bisi kena ba patah hidung deh empu ga. Ah. Ah, sia ada sikit cara kita. Mula ulun nang ngirup pasal kita tu. Ah, udah udah. Ah, udah ngirup dia. Udah kopi. Ah, ngirup kopi kita, bincang ngirup kopi. I mean it's true, nobody is perfect in the world. So, Aku nama irup dah pengulu. so Eh, dah. Ah, Udah dulu. So kesimpulannya lah tu tadi kira bisi tiga soalan ke nyadi kitai tadi. Ke satu tadi kitai nanya ke pasal kes uhh orang ke ngukur dan nunggu ke dapur. Au. Jadi berunding berunding lah enti betul betul iya sengaja ngai pulai tanpa sebab anang lah. Nombor dua iya nya tadi iya nya pasal beburu tadi ke rumah beburu. Kedua lalu ketiga tadi iya nya pasal orang ke nyitak uhh besitak ruai. Cuma ka nemu namba punca iya so nya tadi nanya pengulu utai ke udah kala da bansa iya tadi orang ke besitak keruai tau bepun ari berebut jadi tuai pia ku iya. Jadi mungkin orang nya tadi mikir jadi tuai rumah tu seronok bisi elawin. Bila aku bila aku ninga pengulu tu bejako pengulu tu madah enti da amai serius jadi tuai rumah lah maksud iya nya tadi betul betul jadi tuai rumah senang. Ngai aku iya. Iya tepasa ninga pending tu. Te kedinga nya. Ah so pedis. Tebal. Ti kata pedis ku iya. Enti ulih ngai. Tapi nan orang ke beminat jadi tuai rumah tu arap ke kita tu nyedia ke diri empu nyadi tuai ke betul-betul. Laban aku nemu kita ka jadi tuai, orang ke udah kala nyadi tuai tu ka ngai jadi tuai. Ah iya bila udah megai steering ka ngai iya. Nguing ke perau tu pedis. Laban pengawa ti sempama ke jaku senanya wong aja aja aja. Nadai ai kelandai dua iya. Jadi taja pen pia semua orang sigi bisi pengurang aku setuju jadi quote of the day baik pengulu tadi leka jaku sehari tu iya nya nadai mensia lurus agi ga. Ti bisi dua tiga uji ku pengulu. Lurus lurus bingkuk maya, lurus lurus bingkuk maya so pandai pandai lah kitai tu aaa betulak ensur. Ulih kena kita nerima saga agi iya nembiak kita. Nembiak kitai meh iya. Laban nadai laban rumah panjai tu betemu ku nadai outsider datai dia tadi. Semua nya sigi ari aki ini yang sama. Sampai ke sehari tu utai nya ngerembai jadi panjai. Nya kebuah kita nya berumah rumah panjai. Jadi pelaba aku kita ngetu dulu segmen tu lagi nya kita masuk ke segmen siti da sementara kita ngirup kopi. So laba aku pun ka take five. Seperti biasa aku mesti ka take five. Okay lagi kita betemu baru kaban. Alright.